2006-мӗш ҫултан пуҫласа Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсем ҫӗршыв президенчӗн премине тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал пысӑк наградӑна Чӑваш Енри 9 педагог илме пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 33-мӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Диарова та пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр, ачасем! Ырӑ кун пултӑр, Ирина Алексеевна! Шӑппӑн ларӑр. Ҫапла чӑн чӑвашла ачасене сывлӑх сунса Ирина Диарова кашни урока пуҫлать. Чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхне, ӑслӑлӑхне ачасен чунӗ патне ҫитерессишӗн тӑрӑшать вӑл. Пултаруллӑ вӗрентекен педагогика тытӑмне килнӗренпе кӑҫал 23 ҫул ҫитет. Эпӗ ачасемпе класра та, коридорта та ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Чӑвашла пӗлмен ачасем те сывлӑх сунатӑп, салам, мӗнле пурӑнатӑр текен сӑмахсене коридора тухса ыйтсан кашни ачах калама пултарать. Вӗрентекенрен тӗслӗх илсе вӗсем, паллах, чӑвашлӑха юратма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи урокне 33-мӗш шкулта вӗренекенсем яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Тунсӑхлама кунта пӗрре те вӑхӑт ҫук. Тӑтӑшах республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Конкурссемпе олимпиадӑсенче хутшӑнса эпир малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Пӗлтӗр хулари олимпиадӑра эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Унпа эпӗ питӗ мухтанатӑп. Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен хӑй ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Ҫӗршыв президенчӗн премине илни малашне тата та хастартарах ӗҫлеме хистенине пӗлтерет. Халӗ, эй, мана кун пек те юрать теме ҫук, эпӗ Раҫҫей президенчӗн премине илнӗ вӗрентекен, ҫавӑнпа ман пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑмалла. Тӗслӗх илмелли вӗрентекенсем вара пирӗн республикӑра чылайӑн. 20 ҫул ытла Людмила Николаева Шупашкарти 62-мӗш шкулта вӑй хурать. Чӑваш чӗлхи урокӗсем кунта вӑйӑ урлӑ иртеҫҫӗ. Ку мӗн? Пушӑ-ши? Чӗнетпӗр. Кил кунта, кил кунта. Учитель ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Людмила Николаева урӑх професси пирки шутлама та пултарайман. Педагог ӗҫне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп тет. 20 ҫул каялла, паллах, йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗренӳ хатӗрӗсем, кӗнекесем, методика кӑтартӑвӗсем пулман. Эпир ал айӗнче мӗн пур, ҫавӑнпа вӗрентнӗ. Халь ӗнтӗ темиҫе кӗнеке хӑшнипе вӗрентес килет, хӑшне суйлас килет, ҫавӑнпа вӗрентме пултаратӑн. Республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ Людмила Николаева вӗрентӳ ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлет. Пушӑ вӑхӑтра вара ачасене валли сӑвӑсем ҫырать. Вӗсене вара вӗрентӳ пособийӗнче ҫеҫ мар, уйрӑм кӗнекере те курма пулать. Сӑмах май, Хӗвел кулли сӑвӑсен пуххин кӗнеке презентацийӗ эрнекун 62-мӗш шкулта иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рен Аговелян.